Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A Delta variant, dati na wan fu den pisi fu a coronavirus. Den e kai en wan variant, den e kai a nen fi en Delta, na wan fu den kofaliki wan di den fende nownow a ini Saanan. A de so taki a variant ya so doo Saanan, ma a nái pii ete, a nyunyun den fende en. Ma a ini goontapu, da dati na wan fu den pisi di e du ogii ogii sani seefi a ini wanlo kondee. Bakaa kondee, Patata kondee, nanga Verenigde Staten van Amerika, dati na Ameekan kondee, na den tu kondee pe a variant ya so e ligei, ma soseefi tu a ini omen taa kondee. Na so a de taki nownow a ini Saanan, dan moo furu na a Manaus variant, na dati den be e fende. Ma dan now a Delta variant kon, a di na a nái pii ete, ma a bun taki gaanlanti e meke kondee sabi taki na so wan taa pisi fu a corona siki de nownow. A Nationale Ziekenhuisraad, NZR, e piki kondee taki den taampu dyaranti gi wan bun gusontu afeer, wan bun gusontu toli a ini Saanan. A de so taki a Nationale Ziekenhuisraad na a wookokulu di e luku sani fu ala den atiosu. A fesiman fu a wookokulu ya na misi Marika Redan, di de dikitoo fu Academisch Atiosu. Baka di den nanga gaanlanti be abi wan bun taki makandaa, wan kuutu a ini a kabinet fu president tapu 2 dei fu augustus di pasa de, dan a fesiman fu a orga ya so, NZR, misi Marika Redan, tyai kon a fesi taki a NZR e taampu dyaranti fu meke moiti a makandii anga gaanlanti fu solugu taki libisama a ini Saanan mu abi bun gusontu tan. Gaanlanti seeka wan programa san den e kai wan voedingsprogramma poti gi mofinawan, pootiman a ini Saanan. A de so taki gaanlanti tyai kon a fesi taki den o meke moiti fu solugu taki den mofinawan di e kisi problema a ini a ten di u de a ini ya so, bika ala sani kon dii, ma soseefi tu a corona sani e toobi sama, meke sama nái man go a wooko, da gaanlanti o meke moiti fu den sama ya so sa fende wan yeepi. Gaanlanti tyai kon a fesi taki pe fu voedselpakket den o gi moni na den pooti sama fu denseefi sa bai den sani poti a ini den osu fu kobroiki. A so a de tu, bika te i kisi a moni a ini yu ana, da yuseefi e bai san yu wani. Na so gaanlanti tyai kon a fesi taki den o yeepi arme huishoudens, pooti sama, anga yeepi di den abi fanowdu fu pasa den taanga ten ya. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.